baba dito guys. Ay, tingnan natin mga isda. Maraming isda oh. Lalaki oh. Dalawang isda. Goldfish. Ito, marami to. Ito. Gutom na. Maraming isda. Goldfish. Dami-dami isda yan. Pa isa. Oh. Ay, marami pala dito. Sa ilalim, oh. Lalaki. Oh. Oh. Ang dami nila pala guys. Oh. Yun, kulay white gold. Pero malaki yun oh. Malaki.